Actually, day pa man ini po pwede maibalik niya to sa dating I could speak for in behalf of my chairman, si Councilor Shiladino. Day man po siya nag-atindir ngunyan kasi igwaman pong gada na pigasikaso ang pamilya. Ang Fermitrex po na samuyang pinag-aprubaran, day man itong before kan pandemic na pamasahe. Ang samuyang pig-aprubaran na Fermitrex, ibinasi man giraray sa halangkaw man gilayon na produkto kan petrolyo. Pero at any time, pwede naman tapo ini maibaba base po sa samuyang public hearing kay banan po ang grupo kan mga parada kan bilog na operator kan banwaan ning kamalig sa tricycle sa sin drivers. Pinagkasaruran mi ang sarong Fermitrex na daiman tinda mapipirdi kaalangkaw pa man ang produkto kan petrolyo. Nag-uyon man po sinda na pag ini na ibaba man gilayon sa parehong figure kan petrolyo, na day na sinda masasakitan, automatic po na pagkaurunan mi na ibababa mi man gilayon ang Fermitrex na ngunya na ipigpasar mi.